Асхыс аймаандағы Ӧӧк Ахсы аалдағы библиотека пастап Палғаннар аал чӧбінің холында полған. 2015 чылның пастағы январьынаң сығара тізең, ол Михаил Кильчичаковтың адынаң ӧӧн библиотеканың пӧлии полыбысхан. Ольга Килижекова андағ алызығларның киречізі полған. Ол мында 2006 чылдаң сығара. Че библиотека істінде пір дее ниме алыспаан. Олох иргі оңдайларда тоғынарға килісче, тіпче Ольга Михайловна. Медсестра Надежда Майнашеваның кабинеті ідӧк улуғ нимес. ФАП-та ол 2005 чылдаң сығара тоғынча. Сағамғы туста аның хайиинда 120 улуғ кізі паза 63 пала. Аның ӧӧн пӧгіні — ағырыбысхан кізілерні сыныхтирға паза оларға пічік пазып, Асхыссар ызарға. Чонны имнир оңдай Надежда Васильевнаның чоғыл, имнерде ол сатпинча. Асхыстаң пеер ағыларға най аарлығ сых парча. Аннаңар аалдағы кізілер им соонҷа постары чӧрчелер, тіпче ол. Піди тоғын парчалар Ӧӧк Ахсы аалдағы библиотекарь паза медсестра. Хаҷан даа пуланнығ кӧлдегі совхозтың конторазы полған тураның пір саринда тізең клуб орныхча. Анаң Ольга Ботанаева устапча, Светлана Урыбина кружоктар апарча. Кружок «Светлячки» адалча, сарнапчалар. Хызыҷахтар, сигіс-тоғыс класстағы хызыҷахтар сарнапчалар. И улуғ ипчілер сарнапчалар. И пір пістің ир кізі пар, сарнапча дуэттіг. И ещё пістің клуб, ниме, ипчі кізілернің группазы пар, «Камыштинка» адалча, піс сарнапчабыс. Пу тоғыстаң пасха олар аалдағыларға аймах ӱлӱкӱн, пайрамнар иртірчелер. Пылтыр иди аалның 290 чылын таныхтап, клуб телевизорға паза музыкальный центрге читінген. Оларны килген аалҷылар сыйлааннар. Анзы уғаа ӧріністіг. Че мында сидіксіністер парох. Алынҷа полған полза, чахсы поларҷых. Чоон клуб, пайрамнарға мында пістің вообще ниме, место читпинче, Наа чылға вообще кічіҷек клуб. Паза Ӧӧк Ахсындағы библиотеканы, ФАП-ты, клубты пір котельный чылыт полбинча, чарытхы кӱзі читпинче. Хозыбызарға кирек, пу 1974 чылда пӱткен турада ідӧк школаның столовайы орныхча. Аннаңар оларға аалҷы туралар пӱдірбезе дее, хада пірге тоғынчатхан орынны наачылап таа пирген ползалар, чахсы поларҷых, тіпчелер аал чуртазын тилчеткен ипчілер.